Binaan Simpang 5.
berdiri. Aduh. Ayo, nyamping yo. Nyamping. Terus, jangan kasih kecepatan. Aku pedot yang liter. Ini cilik ya. Ikan bakar. Hasil gas. Kegiatan di atas perahu juga ikan lagi tidak makan. Ayo ngopi. Enak ini. Sadap. Begitu dapet cing juga. Asli. Ih, melengkun. Asli. Bunyi. Biar bau-bau gas, terakan. Bantal ya. Nih gas, tak bantal gas. Kelima guys. Menunggu sak bantal guys. Pada Agus lagi gosok-gosok motor kail. Persiapan biar dapat sak bantal. Opo sak lidi.